Şunu ben kusura bastım. Seal ääres, kes siin on? Lemmi Smash on, ma läheks tema poole kuhugi, tema juurde. Ma siin praegu farmin tegelastega kõrvuti. Mingisugune suurem git tribe. Ah, okei, okay, ma ei tule siis. Ei, no selles mõttes tunduvad sõbralikud tüübid olevad, et keegi pole mind maha nõttima tulnud. Väga hea, jah, loe loo suht, sõprussuhteid seal. Nii, kus sa näe, seal on market. Ja ma ehitsin ennem, kus ma ehitsin seal. Miks oleks ma otse sinna? Kes seal? Karu on seal. Noh, näed külis. Kohe kastiga see ja... Mis pool on see oli? Siin pool. Sa hiipuses ja alla tuled sead kaudu otse, siis ära üle ääre tule, sa oled praktiselt otse nende, üle nende Sul kadus lõpp ära, ma ei kuulnud siin lõpus. Sa tuled, kui sa siit üle ääre tuled, siis sa tuled praktiselt otse nende power. Üle ääre? Siin on mingi äärva. Ma lähen sinna turu juurde, ühesõnaga sõidan, et... Turu on teisel pool hoopis. Jah, ma võtan praegu ühte seda. Okei, okei. Ma mõtlesin, et sa mulle külla tuled sealt kooda. Ma võtan kasti praegu. Saada häid stahvi endale. Tegelen kasti... Tegelastel on mingisugune ruupu turrent kuskil baasi katul seal. Seda ma vaatasin ka, et selle peaks ära õppima. See loobib mingi kividega mingi asju. Mm-hmm. Et no vist, kas ma õppisin või ma saan seda õppida, aga vaatasin, jah, päris äge asi tundub. Miks te baasi ei ole teinud? Mul on baasi. Meil on baasid, meil on iga laeva peal väike baasikel. Sõitme siit alla, siis on parem lõhk. Oma hoboga nii valmis ehitama, see on mul nii aeg, et mul üle kaalus juba 1208 on lubatud, mul 1638 sõida, sõida loe
katki minna see kuramuse kirst. Kuhunas ma lähen siis sinna suunda edasi. Korralikult oma masina ülekaalu ja järgmine kast on mul ülekaal. Ei no kõrvalt sõitis mööda nad tark. No ei saa seda kasti lõhkuda, nad täiesti ulme. Äkki läbi nende kivide.
Oh, need kivid teevad head seda kindlasti. Panuuline, oi joh! Stone wood shaft. Nii, haieruppu vain. Karu on päris lähedal mul juba, kus oled? Jah, ma olen teisel pool. Ma lõhun kasti, ma varsti. Ma mõtlen, siis ma seda teha saan või midagi. Nii, mul on käes, nüüd minna ehitama. Kus sa siin oled? Ma olen praegu täpselt teise pool. Selles mõttes, et ma vaatan, kas ma saan tulla natuke sinna poole. Selles mõttes teisel pool. Ma praegu proovin kuidagi üle tulla.
Ja. Oled jah, teisel pool. Ma arvan, et see ei tohiks väga raske olla võtta. Ei, mine alla jah, kasuta seda grappling hooki. Miks ma niimoodi prooving, jah? Võtan seni fiibrit siin siis. Jaa, ma näen jooksed seal. Aga mõtlen, mis hea koht oles, kui nüüd üles saaks. Vaata, kas see on mingi vahepeal need seened jääksid, saad sinna peale vahepeal pressida. Seda mõtlen, jah. Ma ei tea, kas on staabilis, siis täpkab. Siin on seened, kui sa tuled vasakus põrsest saad. Anna, siin on ka üks seen. Siin on hea, aga ma ei tea, kas ma nagu jõuan ülesse välja, eks ma pean proovima. Noh, see on mitu seend, hakka sead pressima, jah. Aa, ei tule edasi veel, sa oled. Aa, juba tuled üles, väga hea. Kus see proovin siit enne? Noh, saad küll ülesse. Jah, ma lüüan. Ma lähen kohem. Fiibri ära siit. Me leiame peidupaiga, siis saame ehitada mu masina valmis uue masinas. Siis ma ei pea enam masinaid vahetama, ma ehitan endale selle merchanti masine, see on rahu maja selle isegi. Mida või? Mida? Ma ei siis ei aru, mida see masin praegu teeb sul. Ta nagu lendab. Kiiremad tiivad, jah. Aga ta ei ole nagu... Istu sinna tulistaja taha igaks juhuks. Ei tuleb siis. Väga palju polte ei ole nii, et... Jah. Ühe korradi surraka saad tühjaks, aga see vist mingi pargend on veel, see on kõik. Sa aru, minu pildis on praegu põhimõtteliselt väga kahtsalt sõidame sellega, ütlen ausalt. Me oleme nagu külge pidi. Ei ära mind tulist. Ei, me oleme reaalselt praegu nagu minu pildis, me sõidame väga kahtlaselt, ütlen ausalt, külge pidi lihtsalt. Nüüd ma vaatan, kuhu me saame minna, siit. Lähme sinna, Lemmismäss, kas sinu juures on ka rahvas seal kuskil või? Ei, mul on jah, see mingi pande siin on, aga nad on sõbralikud. Ah, ei, me lähme siis teisel pool. Teisel pooles. Tõsi mõttes siin kätte eile väga enam ei ole, sest ma nad korjasid ära, aga... No sul on kätte eile või? Mingi pisine ports on, jah. Kui läks suurem osa, sest iletto ehitamise peal ära nüüd. Sa aru, ma ei saa mitte midagi, kui see laevas praegu aru, kui läks nägema, mis minu pildis praegu toimub. Ma olen nii, jah. Sa aru, ma ei saa mitte midagi aru, see lihtsalt lendab mu pildis ringi.
Ma ei... What the fuck? Äkki sul on mingi mängu kala hetkel siis või? Võibolla seda siis korraks vaata... Sellega on nagu välja mille muu siis tulema. Servile nagu. Või ma ei tea. Ma ei tea mis sa pead tegema, minul on kõik korras. Reaalselt nagu lend, minu pildis me lendame selle kõhus. Noh, saad vähemalt lennukiga sõit. Noh, ma nogisin sisse. Oh, äge. Vaata, aga nagu mega vähe vett. Elu siin on vähe, kõik on vähe. Nii, aga siis... Kõigepealt mine võtta kaktust, et sa saaksid vett enda. Aga mul ei ole seda, millega ma saan võtta. Sellest saad aru või? Siis sa saad hakkata tegema seda endale. Kõigepealt korja palun puitu ja korja kive. Ega mul puidud ja need on olemas, aga mul on vaja vaata seda... No mis asi ka ei mäleta, mis seda nimi võtta. Millega kaktuseid maha saad võtta, sa ei saa käega võtta, sa sured ära, ma proovisin. Jaa, vajuta seda C-tähte crafting, sinul peaks olema C-crafting. Vene keeles. Ma tean, jaa, aga seal oli vaja mingisugust asja. No vaata, ütle mulle, mis sul vaja on. Ta näitab sulle seal, mida sul vaja on. Oh, üldaks see masin korda, et ma saan aru ka, mida ma teen enda. Woodshafti saad sa... rupude käest. Või... Mõtlen, kas kuskilt mõjad ka veel sai woodshafti? Ainult rupude käest saab küll arust. Jaa, või saab pärast teha. Sa pead neid rupusi tapma, kuidas sa seda... Ja kuts ma teda tapan siis, millega ma teda tapan? Ja ta mõtlen, kuskilt peab veel seda woodshafti saama, sest... Muidu see ei tundu loogiline. Nii, nüüd teedki äksi endast sellega lõud maha, et saadaks tema. Ma olin seal äksi kõige. Vaata crafti alt, mida sa teha saad ja mida sa ei saa. Seal on weapons, vaata craft, see täht ja vaata, mida sa saad teha. Õi joh, siin on nii väike seda. Ma vaatan. Me saame kuigi siia peitu minna. Mõtlen, kus on puitu. Vaatame, et on puitu, kive ja... Ah, näe, rupu, need on ka vainid saab siin. Lähme teeme seda rupu kämbi korda tühjaks. No, tuu. Ma arvan, et meil on rupu vaini natukene puhul. Aga ära seda vaini palun käega võtta. Sul... Ma võtan seda sellega. Või sul on olemas... Ei, võta ise. Ma võtan ise, jah. Kaks venda veel sinna, mõtlesin seda siit poolt tulevad. Paad ise või? Kas sa said vaadatud, mis sul see on? Ei saa aru. Mõtlesin sulle seda tuukord juba. See täht klaviatuuril, palun. No sellest ei ole abi. On küll, ta ütleb, mida sul teha. Vane weapon, sa näed, millist relva sa saad teha. Nad tapavad mind siin ära. Kaks vendaid peal, ei ole ka kaks siis. Mis juhtus? Kaks venda praegu seal peal, kas see lindame või? Vaata, Helm, on elud jumad ühjad. Puts küll, mõte, kus sa nüüd tulid nii valel ajal meile siia? Mitte ruttu, kas ründame või mitte? Oota. Mul on elud läinud, mõtlen. Ma peaks ära sõitma, ma ei taha neid siia. Jääb nad tahavad rünnata meie vist. Ei taha ka või ma ei saa aru. Mine aparaadi peale, oma tulistajale. Ei, nad on vist sõbralikud, ma ei saa aru.
No ma ei viitsi riskida praegu. Lähme ära, jah. Sama, noh. Tulevad järgi või? Tahad võitleme nendega või? Kui nad tulevad järgi? Ma ei taha võidada nendega. Okei. No nad jäävad jälitama või? Jah, nad losevad. Losevad või? Jah, jah. Hiili ennast. Tõmba elud täis. Ma hiilin. Ma mõtlen, kus meie see kõrdi market on, kuhu pole market jääb. Mul on... Okei, ma ei tea. Vaata, ta ära veel turista. Ma vaatan, kus pole market on, siit. Market on üsna kaugel, siis pigem ründa. Ma arvan, et nad jõuavad järel juba. Aga nii kaugel ma veel pihta ei saa. Perse, nii vale ajastus, no kuidas nii vale? Äkki hüppame siit taale, ei ma ei taha olla juba. On sul elud täis? Ei ole veel. Okei, ootame, kui sul elud täis on. Aa, lähevad vist ära. Aa, üks hüppas maha neil, üks on ainult seal peal. Üks jookseb seal, jookse sinna järele, vasakul pool jookseb. Las ta olla seal, pohkui. Aga laseme ära. No. Las nad olla seal oma ette. Meil ei ole vaja. Oleks võinud ära lasta selle venna, oleks selle teise venna kõrda. No võibolla ka. Ma tahan ma selle laeva valmis teha, ma ei viitsi riskida, ma olen kõik korras. No okei. See pärast võib riskida. No lähevad kaugemale, ei tule enam. Nii, nüüd võid uuesti tuulike küsida, meil oli kriitiline hetk. Ega nad ei tule, tulevad, no miks nad peavad edasi? Ha? No, jah, mis tulevad? Mis me tahame? Ha? Jah, lihtsam on parem võidelda kui eestele põgeneda. Nad teevad, kui lussi on meil lihtsalt. Nüüd mingid rupu, mul ei taha, ma ei taha seda rupud. Tulevad järgi või? Jah, selga taga juba. Okei, hüppa maha. Oot, ma saan sellega lasta. Ait ulistab mind, raisk. Tule siia alla. Kus sa oled? Siin. Kus siin? Kas sa oled siin? Aa, siin alla. Ma hiilin, sest mulle enne veel täis. Ma ka hiilin, jah. Läks üles või? Kuledi, rupu. Noh, kus ta oled? Ta türa ta kolm lööki panib, toi kutupus mind ära, täitsa perses. Kus ta nii kähku lõi mind, ma ei saa aru. Asid surma või? Jaa. Ma ei tea, miks sa maha läksid läheb pealt sealt? No ei, ma läksin seda teise fennaga fightima. Fuck! Ta lihtsalt pari järjest ja ma ei saanud mitte midagi teha. Nagu vittu ma ütlen. Kuidas ta nii kiirt? Mul on praegu eludega väga sit olukord. Kuidas ta niimoodi lõi siis? Kui lähme minema, siis ma ei viitsi võidelda. Võitleme või? Jah. Ah? Jah, lähme minema kohe kohta. Ma proovin tagasi tulla. Leadata sõber on ka nii lõu, ma ei saa veel praegu kallale minna, see teine pederast jääb taga minna. Juus, miks ta ei kasuta seda laeva siis? Tarv ta ei kasuta, ma olen juus, ta ei kasuta. Miks ta ei hiili? Miks ta ei hiili? Server pani kokku. Server pani kokku, jah? Mida vii? No väga haige toiming. Häh, jumal õige lah, jooks kokku. Mida vii? Fuck. Näe, mul juba logib sisse.
ma mõtlesin, miks ma masinat ei saa kasutada, miks ta ei... Jaa, ja mul oli sama asja, ma ei saanud hiildega mitte midagi teha. No näha, kui me esimesena oleme sisse, siis lähme minema lihtsalt siit, noh. Jälle, connection has been lost. Position 23, noh, see. Kuidas ma nii kähku suruma sain? Ma ei saa aru, ta lihtsalt nagu ei löönd mul. Ja tema kohaks sai lüüa mind, nagu järjest. Mida vittu, position 32? No nüüd me teame palju inimesi, et server töötab. Aga no vähemalt hea oli, see on see, et kõik visati servust välja, siis. Kõlab enne mul oli nii hea positsioon, peidukas jumala, hea oleks saanud laeva ehitaja. Kahju, et ta ei järka seal samas kohas üles, kus sa välja lugid. Mingi tainad, tulid kahekesi. Teil olid samad armurid, mis meil või? Vist umbes jah. Või veits võibolla paremad. Ei saa paremad olla, enam meid praegu ei saa paremaid teha, pole ju hard serveleid. Ei ole võimalik. Ta sama. Nii, nüüd mul logis sisse. Mul logis sisse tema laeva peal. Tapsin ta ära. Miks see nüüd eeltis? Mul kõik asju ei saanudki tema kotist võtta. Mida vittu mu player teeb? See ei veel siin maasin. Kas sa logisid sisse või? Ma tapsin kõhe venda ära. Väga hea, tule minu laeva peal, lähen minema. Kohe sekund. Seal on veel keegi ju. Ma jälle ta jüppa või? Miks sa jüppa laeva peal, et debiil oled või? Aa, minu mõndid on otsa mu selja taga. Ja mu player ei jookse. Aa, see pederist tuleb. Hüppa siia laeva peale, kas sa oled debiil? Kui hakkame liikuma, liigume edasi. Jah. Oota. Ma ei saa praegu sinu laeva peale. Oot, üks sekund sa hiib. Ma ei saa sa laeva peale. Nad tulevad järgi või? Jah, ma tean, aga ma ei saanud su laeva peale tapsid ära ma. Ei keera laev ümber, tainas, kuradi loll laev. Ta nagu tal tekib... 10 sekund sa kiib, ma kohe tulen ka su laeva peale, ma olen praegu 10 sekundit veel. Kui jäi kinni. No, miks sa kinni ja debiil aparaat? Saru, mingi sul on üli väige, kuradi, see kuradi fucking ass raisk. Tahab närvi, kuradi... Ma tahangi see suure laeva teha, mis ei läheks nii kergelt ümber ja mis kõrgelt ei tegutseks niimoodi, et jääb kõrgi puu taha kinni. Aga mul hetkel ei ole selja soovud, see kui ma tulen su laeva peale. Kus sa oled nüüd? See on selja taga, ma olen jookse. Jah, jookse. Jälle mingi kivi, see on üli väike kivi, see on nii väike kivi, et ma kuradi rooman sellest üle ja sa jääd siia kinni. No kuidas see võimalik? Ole korraks ühe koha peal. Olen korraks ühe koha peal. Tulen kohe, see on mul selja taga. Oh kurat, see vendi rodiiv siia peale. Oie kinni lihtsalt. Sa jäid siin nüüd laega parandama või tead? Ma ei tea siin mida ma said tegema hakka, siis selline, et ma võtsin enda armori kõik ära. Jah. Ma võtsin ka ära ja minu armor oli mul seljas, ma ei saa aru, kust ma siis ei saanudki surma või. See vend nagu ta ei sisse logitud ja ma lihtsalt tapsin tada siis ühe koha peal. Mis läks muidugi hästi, sest said oma... Vähemalt 16 fragmenti neilt seegi. Said palgareisk, taina meil.
jah , mõlemad said ühe korra vähemalt surma . ravi ennast veel terveks , ravi nüüd terve , kasuta bänditseid . oh , tubli . nii , äkki peaks , aga siin augus vist elavad teised , ma sain aru . Lähme ülesse ja vasaku ja lähme täiesti sinna kuidagi teise kohta . no , anna gaasi . sest me oleme ülekaalus ka , üle 500 , vaata , ma tahangi ruttu teist laeva ehitada . teisel laeval oleks olnud kandejõud natuke , see ei jõua siin midagi teha . Need tiivad on sul räme sodid . Ta võiks võtta repeerhammeri ja parandada neid , kui tahad . ma ei tea , kus see repeerhammer on sul . laeva sees . Storage , laeva storage . ja lausa , ma ei tea , kuidas see repeerida saab . peksad , peksad . aga nagu ma peksan sinna , aga . no vaata , kas tuleb juurde seda või ei tule . tuli juurde asju või ei tulnud ? ma ei leia üldse seda vingisse praegust ülesse niimoodi . ma ei leia seda ülesse . mõtleme äkki me saame siit kuidagi ülesse . kurat , siit ei leia praegu midagi üles . tahaks minna kuhugi vaikselt niimoodi peitu , vaata , et sa vaikselt nokid seda . no ja , ära nüüd . ei ole nii raske siit üles minna , kindlasti ei olnud . nüüd jäi kinni või ? kuhu sa kinni jäid , siin ei ole võimalik kinni jääda . puu on ees . ah ? puud on ees . mida perset ? ma ei kujuta ette , no siin , no ei ole , siin ei ole ühtegi kivi ka maas , noh . no minul on igatahes vesi otsas , noh , tore on . et no siis sa , palju sul elu on ? vähe , põhimõtteliselt ei ole . ma ei saa aru , kuidas me siukse kohta kinni jäime . Need puud ka ära lööma eest , aga kas tõesti või ? mine löö nad eest ära , kurat , ma ei saa aru . kõik need puud või ? kuidas ? jaa , lööme kõik need eest ära , nagu ma ei saa aru , kas see on . kuradi sikk aparaat , see on tehtud , sõidan läbi . teine asi on see , et ehita endale , kas sa sandbeed ei saa ehitada endale ? ei . nõrk beed . sandbeed on . ei . pane püsti  no siis lihtsalt mine löö kaktust , sure ära ja pane spawn nearest destination , siis saad kohe vee täis ja saad elud täis ja siis sa ei pea seal piinlema . ja aga kuidas ma saan pärast neid kaktuseid , no sa saad aru , sellepärast ma surengi ära ju . pead ehitama endale kaika , sa korjad maast puitu ja kivi ja nendest ehitad kaika . ei , seal on vaja mingisugust . Mis asi see oli , ma ei tea . kaikast piisab , täitsa tavalisest kaikast , kus on puitu ja kivi vaja , kuulsid . see , mis sul ülesanne on , ära seda praegu vaata, vaata. . ja , aga see kaigas ei ole mul käes , ma tegin selle kaikase kaigas , kui ta hakkab lööma , siis ta ei löö selle kaikaga , ta lööb käega .
sa pane kaigas aga pane vaata sul on number 1 ja 2 on alla on hot bar sa pead selle kaika sinna pane ma panin Ardo ma ei teanud ja ta lööb ikkagi käega kuigi sul käes ei ma ei saa aru siis selle kuramus aparaat teeb ta ei sõida alla ka siit saad sa aru ole mingi kinni nüüd vä flipiks ta vähemalt ümber , kukuks ümber selle , see on mänguviga , konkreetselt on mänguviga praegu . vaatame , kuhu ta läheb . mine nüüd , ei , nüüd on mingid ühed , kuradi , neil on õhus , noh . mul on ikka mingi . Pool vett ainult . sõida nüüd , ei ta ei võta hoogu üles , ta on nagu nii hoburais . mul on ikka teise klassi laps siin . aa jah , okei . kui ta ei ole mitte , nüüd ta ei ole . ta ei ole kuskil kinni , aga ta ütleb , et ta on kinni . no ei ole kinni , raudselt . ta ei võta seda kätte siis . sa vajutasid number 1 või 2 ? jaa , ta ei võta seda kätte , kui ta lööb , siis tal ei ole seda käes . noh , mis siis on mingi mänguviga , ma ei tea , miks ta ei võta seda kätte . tõsta ta kuhugi mujale slotti , 3, 4, 5, 6 , vaata , mis siis saab . sinna ta ei lase tõsta . see on niimoodi , et sa paned selle sinna alla ära ja siis numbriga aktiveerid , see läheb niimoodi heledamaks see pilt , mis sul hetkel nagu kasutab . ja ühe ja kahe all sa saad panna . mis tähendab , et numbriga aktiveerid ? ta ei kuulnud sind , küsi uuesti . ma ei saa aru , mida tähendab numbriga aktiveerida . vaata , sul on numbreid klaviatuuril 1, 2, 3, 4, 5, 6 . nii . see , kuhu kohta sa selle kaika nüüd sinna alla hotbari peale tõstsid , vajutad selle numbri peale , seal on vaata üleval on ka väikesed oranžid numbrikesed . vajutad selle peale , see pilt läheb aktiivseks ja siis see ongi sul käes , et kuti . tore on , kust ma seda pidin teadma ? noh , nüüd siis tead . siin mängis , mängis . teevad relvad ja tööriistad ja siukesed asjad käivad siin all . ei , seda küll , aga mängija ei öelnud seda ju . no ma ei tea , ma ei mäleta , mis see sõnastus seal oli . võtame need puud ka maha siit . no minu mäng küll ei öelnud . inventuris full , no pane siis ära oma asjad , inventuris full . mis asi on Walker Debris ? Walker Debris , see on see rek- , see mõne parem hetk , et mis sul seal läheb , siis kuskil . ei aidanud . sa ei näe mingeid varemeid endal seal läheduses kuskil ümberringi ? mis asi on , mis mõttes varem ? no , et nagu mingisugune see kõndimisaparaat katki läinud , ainult mingid tükid laiali , sihuke suur hunnik rutt . hetkel ei näe . no , sa oled võib-olla . no , kui seisma jääme jälle peale siis . no , ma ei tea , ma olen mingi 100 korda ära surnud , kus ma tean , kus kohas ma olen . ühesõnaga , sa pead otsima , jooksma maailmas ringi ja leidma varemeid . mul on kõigepealt vett vaja täis saada  no nüüd peksa siis kaktust ja joo see kaktus ära või söö ära või . kas tõesti jälle ? no sa viid , me ei jõuagi mitte kuskile niimoodi või ? pargime selle siia ja las ta olla siin . siit ei saa sisse inimesed , siit ei saa välja . väga hea koht , ideaalne koht masina tegemiseks , ütleme nii
mis te teete seal ? oi . mina ehitasin stiletto . tere , tere, tere. . tubli . mis teil seal pooleli on ? hakkame ehitama hobogolleni või mis iganes selle asja nimi oli . mis asja ? suurt laeva . aga sai juba siis mõne kaardi lahti , kus saab neid . ei , ei , seda ei ole vaja . ei , ta teeb selle transpordilaeva . see on siis mingi aeglane jurakas sihuke või ? ei , see on just kiire jurakas , aga sinna ei saa väga mingit relvi peale . seal ei ole kohti või ? neli rõupi , 46 voodi , no eks mul on kõik . see skeleto on nagu selles suhtes battle'iks parem siis või ? ikka . okei  oota , sa siin teel ei olnud , kui nad siin ringi sõudsid selle killisid kõike , mis ette . eile ma olin , me eile viieni möllasime . no seda ma mõtlen ka , et kuidagi . ei , ma mõtlen lihtsalt seda , et . miks me ei saa siin ju rääkida , saad aru ju . no siis lähme teise kanalisse pärast . mul on vaja , no mispärast , ma tahan praegu küsida . no küsi , küsi siis , ütle , et ma küsin küsimuse , kõik on vait ja küsivad . ei sega , pole kunagi seganud , sellepärast ongi need kanalid , küsi küsimus . küsi küsimus , me saame selle läbisegi ka siin arutades . ma ei tea . küsimus . ta läks ära juba . no väga hea , debiilid , las läheb minema . olgu närvis omaette edasi , noh , kui ikka mõistus ei ole , siis kuradi ei midagi teha , noh . mõistust ei ole kõigile antud , no ei peagi olema . okei , mäng on pingeliseks läinud . ei , no kui inimene ei saa aru , no küsigu rahulikult , no ärgu tõmmelgu raisk . kõik saavad küsida , absoluutselt kõik inimesed saavad maailma , tema ei saa küsitud . no siis mingu ära , siis ei ole vaja küsida , noh . nahku pead suuda . nii , aga no baasi , kuhugi siia esile ei saa kuhugi panna . aga palju seda transpordikale saab neid relvi huvitav üldse peale panna ? ei tea , kohe saame teada varsti . nüüd ma ei saa uksest sisse , kuidas ma uksest sisse ei saa siit siis ? sinna saaks juba mingi kolm mingit turretit peale panna , oleks ka juba okei okay, . ma tegin baasi muidu uksest siis . mul on kolm turretit , neli balistat , üks shotgun otse ees . skeletol ? jah . sul midagi minna liikuma ka mahub veel või ? jaa . ja mul ei ole seda . ja selles mõttes , kui sa sisse spoonid , sa võid ju minu juurde siia spoonida , et vaata vist . ma olen niikuinii vist jah , praegu ilma laevata mees  väga hea , tule aga siia , aita meil laeva teha , no kas siia tuli ? oota , ma lähen vaatan , kas Marko selle looma üle . Mul on siukesed need balistad , et ma saan ise roolist neid tulistada . Siuksed asjad olemas on ? jah , roolid on need . mis asi ? siukesed balistad , mis sa saad ise roolis olles saad tulistada . väga hea . aga mul pole laskemoona mitte ühelgi asjale siin praegu . me ei saa nüüd liikuda , oi nüüd läks pimedaks , oi jumal , jumal , auda raisk . nii , oota , ma lähen nüüd proovin . kus see uks nüüd on ? täitsa pael . leia väljapääs enam . nii , see on siin . sa jätsid ukse lahti või paned kinni ? ei , see on lahti . seda on näha . siin on taga , see tähendab , ma pean jooksma ette  ma pean jooksma vasakule . nii pime on või ? kuidas see võimalik on ? kas see lõi ust üles või ? no mängus on tehtud , kuidas teete mängu nii pimedaks , et ma ei näe näppu ka perse pista , see ei ole kava . uks oli kinni . no see ei olnud väga ropp sõna , ütleme ausalt . kas ma nüüd olen väljas või ? vist jah . oo , ma sain välja . 250 voodi , kuulge .
mul ei ole 250 moodi, ei mahu kätte ju. Kuidas see võimalik on? See mahub 50 moodi. Oi jumal, jumal. Nii, uksest saab sisse siit. Nii, tulin sisse, ära jumalest liigu praegu, muidu ma ei tea. Palun, 250. Nii, nüüd on. Mis su laeva nimi, Marko, on? Ma ei tea, mingi Markost ei lõta või? Ma panen hästi lihtsalt nimed, vähemalt teile saas. See on üks Marko Volker. See ei ole see või? Jah, see võib olla. Ja Markost ei lõta peaks olema. Ma võibolla praegu näen neid, mis on kuskil kaardi servas ainult. Sa näed nii, mis välja logi. 80 moodi. Ma mõtlen, kuidas ma saan üldse, kas ma peangi kuskil kaarti serva tulema kõige vastu su. Keegi peab mu peale korjama ja kuidas see värk siin käib. Aga ma väga täpselt. Ja selles mõttes on sul mingid kraami endal ka peal või midagi? Midagi ikka vist on, varustus ja värgid on peal. Kus see uks on oli? Oi joh. Muidu on nii, et kärva ära ja siis pooli siia, aga noh, kui sul varustus peal on, siis sa võid kuidagi elamees olema. Oota. Mul on siin üks väike Volker ka muidugi, ma siin vähe heitsin, ma tulen sellega sinu võrdus. Noh, anna tund. Ja uue tap. Näe, kord Raido tuli ka sisse, me saame Viking Line'iga sõitma minna siis. Mida? See võiks kruisi jõuda. Millal see päev nüüd hakkab, see on ikka väga ebameeldiv. Ma ootan siis Raidos ära või kuidas, kas ma võin kohe praegu Viking Line'i peal spawnida või pean sinu ära ootama? Ei, oot ära, lähme kõik kus. Okei. Tundi meeskondaga, spawnime kus. Sa muidu käisin päeval korra sees, ma käisin mingi väikse Volkeriga vähe ringi tuiemas, siin paar levelit tegin, et ma, kas ma nüüd vist võibolla enam sinu laeva peal ei olegi seda? Ei, sa saad tagasi, ma saan mõtta meeskondaga, kui sa oled lobis. Ma olen praegu lobis, ma ootan, jah. Kui sa laeva on parkitud. No Volker on mul praegu märgiks. See peaks saama. Soovinud. Kuidas ma omale elusid juurde saan? Fiberis saad teha bandage'i ja bandage'i ka parandada. Tule, läheks nüüd valgeks juba, kas nüüd kaua võib olla? Kaheksakend vood. Kas ma ei võtnud voodi? Võibolla ma ei näinud. Nii, nüüd mul on voodi nii, et tapa. Rooki on see kuskil. Sahib. Mida? Rooki on kuskil või? Minu käes on, aga ma ei ulatu seda asja siia parandama või panema. Ma olen juba ammu tahanud seda parandama, aga ma jahe ei leidnud, sest rooki võite kuskil. Viska mulle mingi pool. Oota. Fiber viiv. Nii. Ma pidin korra arvutus restoris. Roop. Fiber. Seitse 115 voodi tahab saada mingi asi või? Nagu päriselt või? Pange siis kohe 14 miljonit, no saame 5 aasta pärast seda valmis. 750 voodi ei ole väga hulli. Ei usugi mitte. Võibolla kõik kokku tahab 715 voodi või? Kogu see laev nagu. Või mõtlen. Fiber weave, nüüd on vaja fiber weave, oh, ei. Peame rõupi tegema ka nähtavasti, sest et üle tiim, saab raudselt seda otsa. Turabel watersack. Kuidas ma selle banditsi koha üles leian? Craft C. See ei lähe kõik praktilis.
kõik asjad, mida sa saad meisterdada on C. Kõik asjad, mida sa saad maha panna on B. Aga kuidas ma seda teha siin saan ikkagi siis? Vaibrit pead korjama. Nagu mul on vaibrit, aga kuidas ma teen? Ja siis, kas sul on õpitud pädis? Ma ei tea. Kas ta crafting kool näitab, et sa saad teha seda? Ei näita. Siis sul ei õpitud seda. Sa pead kõigevalt, mis tähe alt, see oli B täht või kus kohas sa õpida saime praegu peast. Hoovalt. Või hoovalt, jah. Hoovalt vaata saad õpida, kui sul on neid, siis on sul neid power fragmenteid vaja, et lahti saad asja. Tule eest ära ma ei saa, Sirp. Sa oled täpselt ukse ees. Vaata, kas sul on võimalik... Mis asja mul vaja on, ma ei saanud aru. Power of Fragment, siuke oransid sellised klaasikillud või sellised, vaata. Oransid? Ja kus ma saan seda? No... Need on need sama tähed, millest me rääkisime, need, kus sa lähed ja otsid vrakke, katkiseid asju, puid tehitisi, nagu maha jäetud asjad ja sealt saad. Kas sa teed seda täiesti, seda noobi neid missioone arguses peale praegu? Jah. Aga... Kui sa neid järjest peaksid tegema, siis ta peaks sul järjest neid ette söötma piisavas koguses, et sa saad kõik need asjad lahti nagu. Valed selle juures teed ära kasutad selle vale asja peale. Aga kui sa midagi valet õpid vahepeal, siis on jah pekkis nagu sest. No selles mõttes mul on nii vähe elusid, mida ma siis teen? Pekka ei ole. Ma ei viits. Kus kaartil sa oled, vaata, saab ju võibolla kõige kokku. Ei noobi kaartil sinna, mis sa tunnes. Ma üks eema on sõnud, et ta teeb seda ekraani jagamist, siis saab näha, mis ta teeb. Või siis spoonid meie kaartile ja siis keegi hakkab aitama sind sinna. Respawnis. Sa saad põhimõtteliselt, kui sul mitte midagi ei ole, sa saaksid vahetada kaarti. Kuni level 20, nii saad sa nagu tasuta spoonida. Jah, tule meie kaardile ja me hakkame aitama. Mis selleks vaja on, et ta saaks spoonida? Escape'i või? Escape'is ja valib endal uue serverile. Tule võta puitu karuole ja see on, ma ei kujuta ette, ma ei kujuta ette, et see masin nii peal puitu tahab, see on julm või. 135 ainult veel. Ja hea, tule võta siis. Tule laeva selle ja ma ennem tõin. Ei, no ma kasutasin ju kõik ära. Nii, mul on 139, nüüd vaatame. No siis on kõik olemas, rohkem pole vaja. Ainult. 47 ruupi veel ja 30 fiberit. 47 ruupi, nii palju. Tuulike, kuuled või? Kadund. Ta on seal asal üleval, on ka veel mingi asi teha. No. Mul sai see jats. Mida see üleval tahab see asi saada, ma ei saa aru? Puitu, vaibrit ja ruupi üleval. Aga siin ta tahab kruidi puitu ja vaibrit. Üle pool sama. Ta kinni siit ja roni üles, vana persevest. Nüüd ronis üles, aga jää kinni. Ibiil jäi kinni siia. Palun ära jää kinni. Nii, see pask sai valmis, okei. Ainult see sit on veel teha või? Nii, ala aru näid siin, jah? Lobis. Jah. Nüüd sa peaks mu peale, noh. Nii, on viis. Ma olen küll vist. Öösõnaga, 45 ruupi ei saa veel teha, seda on päris palju, vaatame. Oleme selle tegema. 6 on olema, 25 on veel vaja.
panen siia jõhkrad fiibrid sisse. Näe, see tobo aga on, tundub minu arust nagu palju suurem kui see, mis meil oli. Ei ole eriti suur. Sama suur on. Kui meil on muutub. Aga ta on kiirem nii vast. Aga sinna ei mahu nii palju asju ka peal, et seal on üli vähe teki peal. Rupuvaini, kuidas rupuvaini teha? Kuidas rupuvaini teha? Rupuvaini saab korjama mitte tegema. Vaja rupuvaini minna tooma siis. Räpid ja asjad. Okei, põhimõtteliselt meil on vaja rupuvaini rõhkjart ja siis saab teha edasi. Nii. Kaartid eeses otsas. Küsi uuesti siis. Tuulik, sa võiks proovida meie kaartile spoonida. Siis saad meie kokku ja siis saab hakata siin kuidagi nagu lähemalt õpetama. Kui sa ei oska mulle praegu öelda, siis sellel ei ole vahe, kui kõrval olen. Ja sa lihtsalt peaksid hakkama lihtsalt neid muubi missioone alguses peale õieti tegema. Ja mine mängust välja, kustuta karakter ära, tee uus karakter ja pööra tähelepanu, mida mäng kirjutab. Iga jumala sõna ja sa saad kohe sellise. Ma ei olegi kaugele jõudnud, see ongi mul suht algus praegu ju. Aga kui sa mängust alustad, siis seal peab olema see lagunenud maja või kindlus või varemed. Jookse mööda kaarti ringi, kus sa alustasid ja kui sa ei tea, siis alusta täiesti algusest. Sa tegid kohe sinna kõrvale, kui sa mängu alustad. Kohe. Kõige lihtsam, mina vaatan YouTube'is paari seda videot ja seal suhteliselt alguse näitab videosse ennast ära. Siin niimoodi jutustada, noh, jah, on jõle raske õpetada niimoodi. Aga kui pilt ees, see on kõige lihtsam. Mina ei saanud esimese päeva mitte muffi karu, sest ma kus nüüd vaikselt juba midagi tulema. Mina vaatasin YouTube'is videoid, mis teised tegid. Ja läks suht lihtsalt. Okei, kehitab seal seda topogen. Jah. Noh, sa hiib arvas, et ta tahab koopmeheks hakata. Ei no. Mulle meeldib, kui mul laev kannatab natuke asju ja saab toimetada. Teiga koos saab rünnakud käia, siis saab sellega koos saab oma asju teha. Nii, müüridega me saime meil rupu vain otsia minema. Kuule, mis sa arvad? Lähme rupukämpidesse, Natsa. Oleme. Ma olen need asjad siia sisse. Kasutama katki siis järgmine. Mul neli vaini on siin rupuvaini, ootame neid välja. Ma näid siia ära siis lähema.
ei leidnud netist ka, oleks ma teadnud, ma oleks ennem kõik materjal valmis. Ma mõtlesin, et mul on jõhkrat palju materjali kogutud. Tuleb välja, et ma kui midagi kogutud. Oota, vaatame, kas siin teisel pool on, me ei pea isegi liikuma laeva, kas siin on nagu nii, nii. Sinna poole ei jäänud meil ühtegi seda. Ma arvan, et sa saad seal laevaga välja siit kuidagi. Ei, ma mõtlen, et me võime minna ju selles mõttes, et me võime minna... Jala, siit on ka võis laab teha. Jala, siit samast kuskile. Lihtsam ikka laevaga, ma arvan. Ega seda keegi ära lõhkuda ei saa seda buildingut, jah. Läheme siis laevaga. Kas ta näitab mul mäpi peal ka seda pärast kuskil või näita või? Vist ta näitab. Nii vaatame, kus me oleme praegu. Siin all. Teised jaoks. Nii, ma vaatan, kas ma saan need tiivad siis ära parandada enne, kui me läheme. Ah, need repeerämmerid said otsa. Ah, me vale koha pealt. Leeks, aga kus vings on? Need tiivad on nagu rohkem katki. Vings, medium chest. Seega tule nagu ei olekski neid vingsena. Aga see suur kast on poole tugevam ka põhimõtteliselt. Seda on raskem lõhkuda ka. Ei tea, oi, lähme vaatame, kas me saame siit. Nüüd meil on baas siin, see peaks olema kergem kõvast. Vot, kus lendab, lennuk, ha? Nüüd meil on lennuk. Nii. Kus meil on siis, ma arvan, edasi kuskil? Kus need rupud on siin samas siis? No. Kas siin on juba käidud siis, ha? Ei ole. Kõik on olemas. Tule karu. Siin on terve spets seltskond koos. Okei. Nii, see vain siin on. Nii, kus järgmine on, ei tea. Kas su polti on seal sees ikka veel või? Oot, praegu ei olegi. Oot, peaks. Oot, ei siin ole, jah. Ei tea, kas seal kaastis oli veel natukene või jah. Noob, siin ma peagi. Aga kui me tükkan? No, nüüd ei näe ühtegi ruppu kämpi. See on seespool kuskil.
No, näe, siin on üks rupu ka all. No siin vist ei ole siis kohas. Lähme siit alles. Kas rupu vain ise siis kuidagi kokku kirjata ei saa asjadest? See juhtus. See siis lappes. See on reiski. Ma olen, et seal pole on rupu kemp. Näe, sõpsid tulevad seal. Teil ei ole rupu vain ju. Mida ikka on. Seda ma ei tea, kas Sander otsib. Seda ma ka ei tea. Midagi ikka on. Palju see vaja on? No köite tegemiseks, ma arvan, mingi sadakond on küll, noh. No on 90. 96 on. No anname 50, siis ma saan teha palju rukkvaine. Ühe selle köie jaoks läheb, ma ei tea. Mis kräftid? Ah? Mida sa kräftid? Seda hobo, mis kõdi transfer relva. See siit? No ma ei tea, see merchant mingi laev on. Aa, laev on. No siis võtta, pole veel. Ei õnnestunud tulla siit. No siis ei saa. Tšau. Selet. Andsime sulle võimalus, ma magasin maha. Kohe hüppan laeva peale teile siia. Ei hüppa ka. Noh, nüüd sa ei võtagi taskust välja seda oma seda nõksu. Ei saa aru, ei saa aru meil. Ja hea, kodum laev. See on see kaubakas nüüd siis või? Ei ole, see on see lambi või tal. Aga kus see, kus te ehitate seda? Ühes nurga taga, kus see ruppu vain on? Tšetši. Ah, siin. No nii, vaatame, loodame, et nüüd tuleb välja. Aga tulge, me juhatame teid sinna aparaadi juurde, kui tahate. Siis saab keegi seda pärast kasutada. Mul on peaaegu kõik upgradeid sellel tehtud. No, Reisar, tuled peale või mis teed? Ma ei tea, ma ei saa aru jälle, kuidas sinu selle masina peale ronima peab. Mööda jalga. Mööda jalga siia on kõige parem ronida. Ah, said. Hüppa sinna sisse, siis ei kuku maha. Sul ei ole laskemoonagi sellel turretil. Praegu ei ole, jah. Kümme volti endris. See on see, kuna me see, noh. Irmutamiseks. Jah, see on bluffi aparaat. Vaatame, kuidas me sinna ligi saame. Parkid peitsime ta ära ilusti selle oma asja. Rupu kämp, sealt peaks minema läbi, võtma veel natuke vaini juurde igaks juures. Teeme selle, et kämbi tühjaks, siis läheme.
Tule aita mul killida neid siin. Tule aitaks sulle kallale, no mis siin kius, et mul sõprasid saate kolti või sulle eest. Ma parem ei juba nii lähedale sulle. Ta su jõu. Paneme üksteisele paugud kirja ka veel. Võtame selle kuradi, mis asi see on see? Sikliga seda rupu või? Võtsid, võtad jah? Jah. On siin veel miskit? Või ei ole? Läheb meemas. Jaa, see ronimine on selle lava juures kõige sellisem. Ei saanud aru, kas neist tiibadest on üldse kasu või ei ole need väiksematest või mis on. Parema kvaliteediga vaini sai, siis kas sellest saab siis mingit kuradi rohkem köit või? Ma ei tea, mul on ka seda paremat, aga ma ei ole julgenud seda ära kasutada veel igaks. Mõtlen, kus me siit üles läksime. Me läksimegi siit üles, me läksime järgmisest. Läheme praegu järgmisest, vaatame korra. Seal on see... Kas teil on seal see voodi ka maas või? Minu kämbis on. Kui kaardil on põhimõtteliselt näha, kus kohast asub. Mine edasi veel siis... Siit üles või? Ära siit veel mine. Oota, võtame seda kämbi jälle. Pane edasi veel. Kuradi. Va. Vossa. Selle kirja minema maha, võtan järgmise siis. Piis väiks on, Valkeri peal? Võib isegi et olla. Oota, ma vaatan Valkeri peale ka. Jaa, on küll, jah. Kümme rikki. No tule võtta. Võtta kotti, sest taalt saab üles ronima. Kasutub, katsu mune. See on soft. Selles mõttes, see mulle meeldib selle laeva juures kõige rohkem, et ma ei pea üles ronima selleks, et oma laeva inventorisse selle kidele saada. Me läksime liiga vara või? Ei, siit nüüd oleks pealt ennast keerama vasakulegi. Kui ma nüüd kaartist aru saan enam. Nüüd see läks selle liiga vara alla. Sul raisk nende siin alla. Kõrram, see masin on ikka fantastiline koom. Nii, pidur. Tuleb jääb, et lähme üles. Või jääb, proovime vähemalt üles. Kõie süsteem raisk, ma ei saa sellel pihtel. Võta linne. Hüppa sinna turretisse ja väga hea. Tavai. Nii, siit paremal. Seda ma saan aru, jah. Ma juba paistab, jah. Puud on ees. Ma võtame puud maha. Sellepärast, et meil on neid esiteks vaja ja teheks ma siit üle sõitmin on jüle kirja. Mides
Walkerid ei saanud tiivasid alla ka lasta, siis ei ole nii nähtavad. Aa, õigus jah, ma eile proovin. See läheb meelest ära kogu. Mis nupuga sa teed see? Tiiva peale siis panen tritrek. Jah. Ja siis ta nagu seda alla lastud tiibadega, ta seda speedi nagu ei saa. Peemist ei süüda, siis. Peemist ei süüda üldse. Peegu on mingi teokiirus. Ma sõidan, võtan selle ühe vee, siis ma saan sinna lähema. Tuleb tahavad alla vägis ja alla jääb. Protsess tuleb ju mingi hull paat reiski. Aa, see on mingi räme net on ees, see on see asi. See võtab, kui see köit oleks ma teadnud, kui räme, ma ei tea, miks nii palju peab võtma või. Sest... Sinna neti peale midagi ehitada ei saa, ei? Ma ei tea. Selle pärast ma ehitasin, et see, kui ma selle baasi panen selle peale, mis mul praegu on, siis ta on nagu... noh, täiesti ülekaalus. See puukutka, mis sul on, see on see light wood või on see juba see kõvemast puidust? Ei, see on light. Okei. Okay. Tiivad on ikka suht nähtavad. See on tarvus. Ma ei tea, kui selle... Neti peale saab siin asju panna, siis tegelikult minu arust on küll see paat suurem, aga ma ei tea, võibolla. Kuule, sul on 20 rupu keeli vä? Selles ongi esit, sa ei saa siin asju panna. Aa, sa ei saa vä? Ei. Aa, siin on hea mõtet. Selle pärast mulle nii. Poisid, ma leidsin 20 rupu keeli. Oo, midagi võibolla. Kuidas, kus sa leidid? Siin ühel vehel on kastis. Miks sa karjusid? Oks siin saad kirjutada salaja Discordis. Võtke, mis te muretsete. Küll te oleks läbi hammustanud. Tegelikult mõned võiks võtta, et saaks mõnedki noole teavad, kui leiaks seda kõvema kasti saame ära põletada. Palju see ühe noole peal läks? 3 või? Ma vaatan. Aier, poolt 3 läks, jah? Ma võtan 6 tükki, siis saab 2 noort. Ma saan veel nöörid üle. Ma arvan... Raido, sa oskan nii nooli teha? Ma vist... Ma ei tea, kas võib-olla see lõpimaad. Mul ei ole õpitud. Ma võin teha. Jah, sai. Ühelt peksime. On ühelt. Üli vähe. Võib-olla 1 või 2. Päästab see sind vähe? Palju ühe noole peal üksin? 2 vist on, 1. Firevoltil ei lähe mingi tööörst väksi vaja ju. Väksi? On jah, 2 ööörst väksi, kurad, ma ei näe. Kus seda saab? Kividest, peab kivipäks ma lihtsalt. Kirkaga kivipäks ma olen. Seeni. Seeni või? Seeni tasse vist parem. See on uus info meie vaaks, väga huvitav. See, ma arvan, et seeni sai vist nemad, kui sa võid pressi jälle, see eest. See on nendest. Rauna? No. Tuli siin. Ootama kõigul, ma kohe hüppan sinna. Tule siia storage. Võtasid 10 fragmenti. Ja võtasid kohe need piisväksid ja 10 ruupi per. Võtse, ma võtse võtse. Kuidas ta rupuslingi või defense tower, et kasu tasub õppida või? Baasis sees või? Ah? Baasis sees või kõrge? Miks vajalvalt on rup? Kuma siis tasuks õppida, kas defense tower või rupusling? Rup.
ma olen lupus Flinkpi. Phil Fenstower on suht kasutu. See on vist Storm. Beeswax. Beeswax. Nüüd õppi endal see fast crafting hooker. Okay. Ja craft ära. Aga sinna sellega nii, et seda ei saa treidida, siis iga üks peab eraldi õppimus. Kuule, kas see scatter, et kann on äge õppida või? On see kasutud? Scatter, sellega nii, et... Fast grappling hook. Ma ei kuulnud veel uuesti, palun. Mida? Scatter shotgunni tasub õppida või? No see on põhiliselt tiibade vastu. Walkeri tiibad siit võtab hästi. Meil võibolla noh... Noh, ta on ka aitseks, see on hea rimu selles. Nüüd sa võid õppida. See tähega fast grappling. Mida see asi teist suguna on? Köitel läheb. Mida? Mis selle vahe on? Ta kõvasti kiiremini kerib ja sa saad niimoodi teha, vaata mind, mis ma teen peal. Ma võin jääda põhimõttes nööriga igavesti see rippu. Niimoodi. Stamina tuleb nii kiirest tagasi. Oota, mis selleks oli vaja, et seda... Kerid üles, lased olla. Ta on kiiremini. Kerid üles, siis kerid ruttu alla tagasi, kerid üles, kerid alla, põhimõtteliselt sa võid jääda stamina. Stamina toob nii kiirest tagasi sul lihtsalt. Aa, nüüd ma siin vist aru. Aga mis selle õppimiseks vaja? Aa, fast on 10, seda on vaja, et piisvaks, jah. Ei tule ju. Mida ei tule? Stamina tagasi, kui ma kuu tähte alla jään. Ei, sa pead laskma nööri kalle, et samal ajal kui sa nagu kukud, siis see stamina toob tagasi sul. Ja muidugi võibolla staaminasse pead punktega natuke olemas. Et vaat hüppamise ajal see tuleb tagasi sul, siis kui sa ei keri. Asso. Ja nii on hea, kui vastased tulevad, saad nagu puhata pärast või eemale vaata tõmmata. Vastased ei saa võist midagi kätte siit. Ma arvan, et mul on veel staaminasse veel punkte panna. Ei, mis küll mis. Mul on näiteks 6 punkti praegu. Mm. Seltsimt on seda kiirem, lihtsalt palju parem lihtsalt laeva peale tehtud. Miks palju paremini? Ta läheb kiirem või tõmbab ja see või nohi see järgi jääb. Tõmbab üsna rõttu. Jälle täis ja laeva taha kinni. Kuidas sa saad sinna üles? Kuidas lasta niimoodi, et ta ei jääks nende nurkade taha kinni alati selle grappling hookiga? Ma ütlesin grappling hooki kohta eile. Just mina mõnetan, mis sa ütlesid 3 aasta tagant ja 5 päeva ja 3 minuti. Mis sa ütlesid? It's all about practice. Ei no jaa, aga nurgad jäävad ette ju. Mis nurgad sa ette jäävad? No tatsin laeva peale minna. Ja. No ta ei roni. Ma ei kujuta isegi ette, kuidas see laeva peale kunagi saab. Kas ei saagi just? Näe, vaata nüüd kõigub. Võtan üles tõmmad. Aa, nüüd läks. Kukkus alla. Kuidas alla kukkud tibiilna? Laeva serva peale. Siin on sinna koha peal. Hops. Ja teine koht sellel laeval on siin keskel. Näe siin. Tuled siit keskelt, siin on auk. Siis see aukust on nüüd. Saab peab aga lihtsalt. Kus keskelt? Aa. Ma tean, minu arust saab igalt poolt siit üles. Nii saab. Nägi väga raskelt ole. Kuidas siit august üle said, mis mõttes? Rapping hooki vaata, servasin. Kuule, kuidas asju sai ära deleteida, kui ma panin mõle asja laeva peale näite? Kuidas sa tahad pakkida ära või tahad kuteid seda? Tõnud lahti saada täiesti. B-täht, siis paned disassembling mode. Okei, thanks. Aga seal vaata, et see õige asi on muidugi valed. See pärast laeva jalad ja suks asjad rõpsad. Disse Kremling ship. Volker. Oota, mis ta? Nörg B. Asi.
Tiivad on maas, aga tiiva külge saab ikka lasta. Ehk siis õhku. See on äge, mulle meeldib, kui siia voodi sisse saab jõhkrat vett panna. Remote torrentid on sellised asjad, mis sa saad panna postid laevade peal ja saad selja taha tulistada, siis kui siis ise roolisi. On jah. Jah, aga neid saad ainult kaks tükki panna, sest üks laseb parema klikiga, teine vasaku klikiga. Ja ette poole minu millegi pärast ei tööta üldse. Ainult laeva taha lasevad need. Mis väga palju kasu tavast ei ole. See on tegi nii raske võimatu siitide ja nüüd teevad vähe tõmmu. Proovime mul, mist on õpitud isegi seal mõõtul. Ja ole ettevaatlik, et siis enda tiibu ei lase. Nagu mina. Tuha. Taha laskmise asjaga sellega tasubki tiibu lasta. Ma lasin kaks noot ja mul on mingisugune, ma ei tea, 10% rändis tiib. Kas siin kivil ja kivil on vahet ka, kus seda õli saada on? Ei ole lihtsalt sentest kõige paremini. Kui mul pole seeni. Ei ole. Siis väga ei ole, jah. Siis pole see nuga midagi pihta hakkab. Kuidas sentest saab õli? Pead ehitama pressi ja pressi alla panema. Nii on koos lõpus. 45 rõupi läheb sinna, see on üks on ulmeerais. Ma kujutate, mida need mängutegijad mõtlesid, kui nad selle tegid. Ma mõtlesin, et panna ka, see on see kõik kõige ägenem selle asja juures. Ah? Sa ei saa siia mitte midagi panna ka. Jah, seal on lihtsalt ilu asi. Või mis ta istu mõtla? Üürt väksi on vaja teha selle jaoks, aga ei ole on vaja. 36 ööst väksi jalgade jaoks. Tõsiselt, päriselt väljalt. Jumal, jumal! Palju see ühe noolel läks kaks? Ma korjan praegu noolte jagu ära siis vaitakses kivi peksmises. Tundub, et sina pead ikka seenele minema. Ma ei, mina lähen seenele küll, jah. Mul ei ole midagi siin teha. Mul ei ole, jah. Mul ei ole antud võimalust. Nii, ma vaatan, mis nende tiibude jaoks vaja läheb vahepeal. Nii, tiibude jaoks läheb vaja... Ma ta juba näitas korra. Fiber viivi, kas mul ei ole kasas seda? Ei ole, jah. Uud on olemas. Fiber viivi on vaja tuua alt. Aga mingid ägedamid laevas, siis praegu ei saagi teha kui see, mis on praegu on. Siis neid mängu pole veel mängus. Keegi rääkis teissugus kaartõnne, aga see, kus me praegu tulime, peab mõnest natuke teissugune. Ma ei ole kui. Igades hard mapi peal juba olemas. Aga ma ei näe ühtegi hard mapi serverit ja nii mõttest. See sulle on huvitav, et ega noh. Mängijad ju joinid nii kui nii, ma ei tea, kuu aja pärast ka, kui teoreetselt peaks olema hardmapid, et mis see siis annab.
Ja nad praegu seda piiravad nagu ma mõtlen. Ma ei, neil on võibolla mingi oma süsteem, et kuidas need tarkoonid serverid vahetama. Ma arvan, et see ongi niimoodi vaata, et siit kriips jookseb üles vaata kaartide rivalt, siis hiljem hakkab tulema kas paremale poole lisaks, siis need, mis praegu hakkavad ära koduma, vaat, näitama no. Teatud päevad on, siis kõik peavad vaata reisima. Ma arvan, et neil on sõtab. Jaa, see kui katus jääb ette, see topogole nii kogu jooksul. Ja storage, kus see storage nii väike oli? Kirjas oli, et ooo, storage on 10 korda suurem. Või see alles läheb suuremaks? Aa, kargol on 2 upgrade'i. Fiber ja stone. Järgmine on... Oota, me peaks ka selle stiletto upgrade ära appima. Pooniks tegema. Siin me saame sitaks rohkem ruumi. No. 20, 50, 75 fragmenti läheb. Aga kui Mihkel õppis, siis Mihkel läheb 20. Miks? See on juba õpitud stiletto vaat. Aa, Mihkel oli ruies ringi siin kuskil. Ma olen siin, ma liigun baasi suunas. Paiselt tulen. Ja siis Mihkel saab meile upgradeid. Oota, mis asja ma pean up... Räägi korra või lahti, mis asja see oli, mis sa praegu just rääksid uuesti. Nii, võtta too tähelt lahti. Siis paned Walkers. Ja... See on, kus on Stiletta ja Walker enne. Tõpikud. Näed, et... Räägi, jah. Tead läheb edasi üles Stiletto Bone Upgrades. See on mul õpitud. Ah, siis sa saad ka teha, mille seda. Ma olen järgmise ka ära õppinud. Kuna, siis ma edasi jõpp. Edasi lõpus praegu keeris, kus ma selle bone'i võiks teha. Aga ma ei tea palju. Ja siis saab mingi üles tuunide vähemalt. Ma hakkan seda. Okei, ja siis tuleb mul seenele minna. Seenele minna, seenele. Vaadu, ma toon sulle õli ja teen mulle nooled ära. Ma jõuan kohe sinna. Ma panen sul siia kuskil kasti Ma olen esimesse kasti, kui uksest lähed vasakule kohe. Mis selle võrguga netiga teha saab? See läheb netroverit või ühte relva, siis lastes. Jaa, sest kuredi... Sain selle neti kuredi mingi ahvis, kas mulle kuredi Volkerile peale, kui ma selle väikse Volkeriga ringi jooksin. Aga suurtele ei saa nüüd nagu nii loopid. Jaa. Nendega sai mingi busse ka püüda mõnast. 102. Nii, et ma olen vaatan, kas ma saan teile need nooled ära teha. Nii, seda oli vaja, mis siis veel oli seda kõrgi? Kluud või mis siis oli see? Kus sa leidsid selle? No ma ei näe.
see lilla asi. Mida? Ma ei saa teha, mul pole materjali praegu. Jõus vaja. Oota, mitu sa tahtad? Kaks noot või? Ma ei tea, palju sul, ma olen kuus õli, kas saad kahte või kolmele. Mul on rupu kelli, ma ei näe siin kuskil. Näed siin, siin kastis. Aa. Nii, ma tegin kolm tükki. Aja. Ma panen see sellesse kasti, mis siin on kohe minu nina ajas. Ja või. Mm-hmm. Nii. Nii, ma lähen siis vaatan. Kas teil seal... Ootan, vaatan. Nii, Rauno, kus sul need poldid käivad? Poldid? No, fireboldid ja asja. Siia kasti ju. No, teore see on. No, vaid kolm fireboldi sul on. Kuule, kas back mool module on mõtet panna, mis tax this module increases the maximum weight limit of a walker? Ma ei tea, ma ei usel, et see on kaal on teis. Teine oli weightless module, stacking this module decreases the weight of pack at base. Aga see torg, aga see torgue module töötas vä? Nii ole proovin. Ah? Nii ole proovin. Ma arvan, et see on kasutanud kõnud. See nagu nii torg siis saame. Ei, no saab testima, ma pärast testin siis. Aga sa ei saa siis pärast välja võtta, sa kaotad ruumi ära. Ei, no ma saan ju teise asemele panna lihtsalt. Ei saa minust. Saab ikka. Saab välja võtta. Ei, see sa välja võtta, sa saad lihtsalt. See, mis sa ennem panid selle nõud ära. Mida? See, mis sa esimesena panid, see läheb vätki. Mine, Mekki, tule õppikene. Aga see forager modul, kas see oleks kasulik või? Ma ei tea, eks sa proovi. Kõne ka esimene sul reaalselt juba kallal jälle. Kuule, mis kellel on keegi kallal või? Kõik on jumala lähedal, lähme ja tuleme, ma tuleme kohe. Palju see raamast oli? Vaid jäle, mida on. Lähme, ma tooksin ka juba. Minge, ma tulen teile järgi. Ehk, et sa olid meie lave peale spawni. Sa tuled Sahib millegi enda laevaga? Jaa, ma tulen järgi kohe. No sa võid meie laeva peale ka tulla. Jah, ma kohe panen see asjad ära. Mis on laeva nimi? Viking Line. Oi, Kristjan, tee ruttu mingi. Tee käpä, jah. Sekund. Tule ruttu peale, noh. Nii, kus su kuradi... Wingsid on, oot, ega siin. Noh. Ei ole aega. Mis liigu. Ma kuradi... Ma olen kinni siia, joh, haidi. Rippu seal. Ma rippun seal, ärge pange mind tähele. Mul on kohe saab stamina otsa, oota. Oota, ära nüüd viltu oled siin. Kutsi. Ei saa, sa olid viltu, ma ei saanud isegi kõigutada. No, kuda on? No, tule. Mina olen laeva peal. Ma olen ka lukka. Ma ei saanud laeva meil, aga kõik. Lähme teeme neile uut ja vana. Siit lähme paremale. Kollase maja juures keerame. Punaste tiibadega mingi laev oli. Oi, eile meid ahistasime neid. Äkki nad sellepärast ahitsid sind ka. Tõlge, meil võiks ringiga minema, mis pääsed. Lähme paremalt siia. Mitmed käisin need olid? Ma ei pannud tähele asutavalt. Ma panen kohe. See käis kõik nii ka. Laeva storage sisse teha, siia ei mahu teil midagi. Üpake nendesse kuradi... Masinat. Selle ära ma panen selle. Vasakule, kuidagi moodi. Ei, me peame siis mööda kanjoni põhja minema, siit lõigata ei saa. See lõik mõõtab nii kui aega, et me saame kiiremini siit olla. Ma olen valmis tulistama.
Siit hoia vasak. Otse. Nad olid ka minu meelest selle sama stilettoga. Ja siis peab jälle vasakule minema. No, Reisar, kas sa oled valmis tulistama? Afi laagrit keela vasakule. Nüüd vasakule. Mihkel, mine tagumise tulistaja peale. Kõige tagumise. Tagumise peal on põlunud. Seal ei ole siin. Okay, otse ees peaks kohe tulema varsti. Ma olen valmis. Mingi asja. Aga ma ei tohi tiiba tulistada, ainu. No, nende tiiba võid. No? On maisad. Kus nad siin olid? See on sinu oma va? Tema oma, jah. Siniste tiibadega minu oma. Oota, lõmb rõhtada. Äkki näeme nii. Hüppa nüüd peale, mis sa siin seisab? Vaadake ringi, kus on? Me vaatame, jah. Retaliation! Huvita, kas nad reidisid, see on nii kähku tühjaks või sul? Aga nad lihtsalt kildisid. Aga mul ei olnud seal midagi, noh. Mul oli kirstus, kirst oli... Seal ei olnud midagi. Kui sa teab, kus pool nad tulid sulle? Vastu tulid? Siit poolt nad tulidki. Jah. Mina tulin ka siit poolt. Ja sõitsin kämbi suunas. Teie... Täna võist läksid teisele. Äkki nad läksid hoopis sinna poole, kus praegu sa hiiv laeva ehitas siis. Me lihtsalt tulime vaata teist poolt kaljut. Kuule, ma lähen võtan oma stilettos. Jah, ma lähen siis. Saapa kari oli jälle. Palju neid olis? No ma ei oska sulle öelda vaad. Üksi on ikka päris ohtlik ringi liikuda. Midegi. On. See ei ole nagu vaata... Ütleme, et seal Atlases oli veel, et tehid selle vägeva laeva ja suutsid üksi seda hallata ja üksi mõllata, aga siin kuredi ma olin üksi ühe laevaga mitte midagi. Oh! Tasakaal on meil päris hea tegel. No eks sa mine vaata oma kahjud üle. Kuule, vaatame sinna seente juurde. Meil on vaja otse sõita, ma saan aru, siis ongi seened otse ja lõppu vaata. See rohelise ala peal on seened või? Jah, see roheline ja see otsas lõpus on see, kuramuse noh. See laugus, seened. Ah, mis? No vaatame siis, äkki läheksid need kärsad ka sinna suunas kuhugule. Jah, lähme. Kirstu on lahti raiunud. Mul kirstus ei olnud. Ei olnud mitte midagi. Aga rõupi ma vist tegin tegelikult, rõupi võis mul olla. Me liikusime edasi. Ma pean hakkama... Kui tuude liiguta, siis ma tunnen teile järgi. Otsa. Me näeme selle rohelise, vaata kus sa näed, see rohene jalg täpselt all. Sinu lõpp. Ma peangi hoidma seda kirstu siin laeva peal tühjana. Las peksavad siis. Siit saaks fragmente hullult ja vaini. Sa Marko vaatsid serverit või? Kodus ära üks. Alles olime enam siin serveris. Need tüübid võivad siin olla tegelikult. Tõrini udune on ka vaata, ei näe praegu mitte midagi. Lähtavus on Maru Kefres. Millega neid seeni tasub võtta, et saada seda kõdi vaksi kätte? Ma tead neid nime seeni, mis siin üleval on. Ei, ma ei tea. Kus seda vaksi saab? Kas punaste ja siniste käest? Marko on võtta seete käest. Sa pidid pressi all nüüd panema sisse. Jah. Pressi all saab ainult. Seal on seeni. Aa, pressi all ainult. Okei. Siin juba kasvavad seened või? Ja me käime seal lõpus ka ära, siis kui me juba siin oleme, võtame selle
mis ta nimi on see noh? Tartan. Jah. Kas sa seen korjad sirbiga või? Kirkaga on küll jah. Kirkaga või? Kirvega või? Kirvega saab ühe kaupa. Kas tulenooli juba keegi oskab teha või? Mina oskan jah. Siin on üks kirst üleval. Minu juures siin. Meil on olemas kolm tulenoolt, ma just tegin. Siis tuleb lasta see pauk ära sinna. Mis ma võiks veel ära õppida? Äkki keegi saaks neid kõiega nooli juurde teha, need kaks tükki alles. Arpuune, mina saan teha. Nahka väärist. Ja nahka meil ei ole. Millest nahka saab kõige lihtsame? Nendest suurtest tuntsest. Ja jänkudelt, väikestelt, orant roosadelt. See saab mingi kord ühe-kahe kaupa. Ja saab, jah. Jääkki saama. Kuidas te... Selle fucking kaasi püüab, ma pean lihtsalt hüppama järgi selle kaasile. Marko meiega rääkis, et seda kuret sulfur kaasi on võimalik püüda või midagi. Ma pakun, et seda saab äkki niimoodi, kui sul on see nõu on kaasas, mingi klaas nõu, mul kodus on klaas nõu siinä seal. No mis ma siis pean kähku vajutama seda? Ei tea, ma pakun praegu, ma no jah. Sest minul läheb see kaas küll praegu taeva alla minema reis. Mul läheb ka. Üks klaas on siin peal. Põheks see klaas on. Praad, ma sikkel läks ära jälle. Kus mul sikkel on? Mul oli üks sikkel. Aa, kuidagi tuleb ikka kiiresti vajutada selle... Kurati. Hüppade vajutad F-i, siis ta teeb harvestit nagu vahepeal, aga... Vahepeal ta mul töötab vahel mitte, ma sain 500 kure sulfurit. Ohohoho. Ma hakkan moona crafti võtta. Ai, sulfurit saab nii, saab ma ka kätte minu arust ei saa. Ma räägin sest kaasist võtta, mis seinest üles lendab. See nimi on sulfur või? No sa jääb siit saima praegu seda... Minust ma sain niisema. Kollast sulfurit. Minust ma saan ta niisema ka, kui ma seeni lõin. Praegu ma sain sest kaasipilvas. Pean hakkama mul jälle kotti tegema, mis mul vaja on? Meil on selja kotti olemas. Tule võtta meie pealt. Mul ei ole joogikotti. Ma olen joogikotti, mul on veel rohkem kui selle. Mul on joogikotti vaja, kahte joogikotti. Tule võtta. Siin taga lõpus on tegelikult kaks rupukämpi ja korralikult neid hundinuiesid. Jaa, ma tulen sinna koha neid nuiesid võtma. Ma tahaks ka neid hundinuiesid saada. Rõupi tegema. Mida ma võiks ära õppida, on teil mõni mõte, mis on praegu puudu tiimil? Mul on kogunenud neid sarde. Jäägi. Eks neid vajalik kastada? No varsti peame buffalud asjad ära. Aga sinna on vajas õppida. Kust ma lõian mingit nenni? Kõik kirstudes vaata, meil on kõik kirstud täis mingit sitter. Killisi või lugemisi võits. Ei ole vaja. Mul oleks vaja jooginõud. Leidsin. See on see makeshift, seda ma ei taha. Mis tavalist teised on käigus juba. Mul on baasis made improved, siis sul on ta või tahad.
panen talle vähemalt korrale karmur selga siis sealt. Okei, ma võtan selle makeshifti, siis esialgu on seegi. Vähemalt ei sure ära, noh. Äkki te saate selle laevaga sõita lõpupoole, et... siin peab tagasi jooksma nii pikalt. Tegeleb moonaga natuke. Ah, improvise on. Ma Rauno kõrda meie laevaga siia poole, ma mul on vast kirvest. Okei, okay, rohkem moona ei mahu. 1000 moona mahu kokku. Aga mis armorid ma peaks siis võtma? Ma panen, mul on praegu... puur uppu föör armor. Aga mütsi ei ole, mütsi on. Ruppu fur, võta parem siit see Forester armor. Mida pitu, ma jään lihtsalt kinni praegu. Kõik saab lüüa lind või ma ei tea midagi teha. Kus sa oled? Vaatan mu käsi. Näed või? Väga hea, ma saan välja. Nad ütled sinna. Mina. Tule ei tagant ära sinna. Ma panen kohe laksu või? Oota. Tule, ma ei saa mingi... Ma ei kinni teid, ma ei saa midagi. Ma räägin, et see asi mingi paagi seal on praegu. Läri. Ma panen äkki äksiga. Proovi veel. Löö jalaga. Kuidas see käib? Ei tea, mis lupu on sulle. Mis lupu ka? Ma olen käed üliste. Jaa, üliste. Ah, vaata, sain. Sõgi kuulipindu teha. Puutu uuesti, vaataks uuesti, et kinni. Ma võin tõnest korras. Nii, praegu on korras. Kas see on press või? Keegi saab neid kõiega nooli juurde teha siis. Meil ei ole nahk. Noh, jah. Oot, ma lähen maha minna sinu seeni või? Panete juba jugama. Ma ei tea, kas asju annab stackida ka oma vajal. Siis on ruumi rohkem. Oota, kus ta mees, kus te jätsite mu... kus mu laev jäi, mehed? Tekki, mitte mu ära siia kogu pära põrgusse. Mul sai see otsa. Mida vittu palju sinne pendest on? See asi mulle küll ei meeldi väga. Mida vittu? Oota, ma tulen appi. Rahu. Oi, pleeme. Oota, ma võtan siit selle venna. Ma ei tea, peagu tapsin kõik ära kuna. Sul on hea suur asi, jah? Täis suur. Ma võtan selle nuksuku siit. Põõsalt. Ma võtan see valmis. Kes siin veel on? Aa, boss. Võtsin siis asja veel üle, võtsin. Seits, vaata. Tulevad selja tagant kallale mulle. Oot, jookse. Kas keegi saab mulle appi? Kus sa oled? Ma seal. Oota. Ei, lööb, mind maha appi. Aga las meil... ärge Mihkli küll appi minge, tal ta peabki teedet pedarit. Arvad, et saab selle. Jaa, seda küll, jah. Kuule, kas teil siin kuskil plaastrid oli või? Seda peaks iga üks ise krähti. Korja no, mul võeti fiil. Ära ju kõik. Korja paar fiilpist ja krähti. Mul ju kõik korjad. Nüüd võeti ära. Puhas huup. Kuule, see oli täitsa huvitav koht siin. Aga miks sul laeva peal tagavara ei ole, kuule? Nii. Ei, jah, ei ole. Ma ei jõudnud kanna veel. Meil on seal selles, mis iganes seal rooliga on, see segumasin või priss või mis see, seal on vaibris meil sitaks, et seal saad. Ma võin anda sulle, ma praegu teen neid taadma. Ma juba sain. Ma tegin omal. Ma lähen siis... Mul pole seda, kui see on lähes. Ai, jälle hakkab pihta. Sa kurad, see on juba veel sõpru mulle. No tulge. Veel eraldi kingitus.
Ja palju sul seeni on juba? Mul on kõvasti. Mitu sada. Kuradi kaktuse puu see veel siin riski. Mul no, sai fiiber otsa. Johai Tiina. Kellegi on 25 fiibrit, mu sai sikkel katki. Ma suren nälga. Janus, mine Ventsar? Nii, olen tagasi. Mis vahel juhtunud on? Mihkel tuleb siin kogu aeg. Nüüd ma suren Janusse. Mine Vekki, ma ei jõua. Mul ei ole üht kaktus ka ei ole siin. Okay. Sellised ruppupaasid ma täitsa meeldin, et see ei suvita fighti. Siin on sellised imelikud kaktused, vaata sellised nagu ümmargused pesad. Jah, ma enne ma nägin sellist, sellist nagu võit. Pekki hea, küll ma suren ära ja kogu lugu. Päri, see on ühe laksuga ruppu maal. Sa võid ühe laksuga. Jah. Suure või? Jah, mis see oli nüüd. Palju sulle täki peal on? Ei, no selles, ma saan nüüd sõita otsine üles ja... 14. Mm-hmm. No, mul on 14. Aga peal on võtta kõik asja. Jääb oma arust. Praegu ütleb, et meie server on crowded. Crowded, crowded. Jop. Pan. Ma võib üles siit jälle. Kõigus see on. Kõigus keegi siit rupu võin ära ei põrs. Haa, rupu väine ole olemas, ma võin korjata. Mida ka ma võtsin endale. Kes taha, see ei taha. Ma korjan kätte eili endale, et saada. Igaks juhus, kui on pärast kunagi vaja teha. Jee, pekki. Lõi mu nokki reis. Lõi või? Okei. Vaiti. Ma ei vaadanud, kui poolt elugi reis. Üks laks ja kuti või. Selles mõttes, et kas see kaart siis jääb meile nüüd baasi serveriks või ei jää? Me kunagi peame nagu järeli. Praegu vist jah, et kui me pole leidnud järgmist kaarti. Et ma läheks enda sellest rinda, aga vahetaks serverid, kes tahab baasi tulla. Läheks chilliks teiseles kuskil pett. Lähme nüüd tagasi mu laeva juurde, ma teen endale selle kordi junni. Kas need on kõik tühjaks hoidud pesad või? Kas rupu pesad on kõik tühjaks tehtud, ma küsisin? Ma ei tea, ma ei ole kuskil olemagi. No aga... Kas need serverid on kõik muidu välimuselt ühesugused? Ma võtsin ka ja võtsin samas. Või mis see on nagu? On neil mingi erinevus ka või? Antud juhul. See on arvab pärast, et tuleb mind erinevaid maastik, aga kas siin praegu on nagu mingid erinevus juhul? Kirjutas, et ta leidis mingi teise kaarti. Kõige teine leidis. No samas oleks suvitu ringi reisil ikkagi. Ei no, mõtlen, kui Kristjan saab oma laeva valmise värki, siis võiks nagu minna. Me tahaks nagu niimoodi laiali ka lõhkuda meid jälle, et kui reid ühed surevad kuskil ühes serveris ja teised. See on, jah.
mis mõttega, mõte meil muidu just sellel tiimile värgil on, kui... Jaa, jaa, lähme koos muidugi. Hoiame lahku üksteist. No minu paadi peal on kolmele mehele vähemalt tööd. No meil on ka laev juba mehitatud. Kolmele on neljane. Kuule, aga lähme siis tagasi minu laeva juurde äkki või? Kuuleme läheb, tuli korra teil ka. Või tuld. Mina võin põhimõtteliselt oma stiletto saata lobisse ära ja tulla kaasa küll kellegi teise laeva peale. Tule äkki mul arvuti ka, et meil juhtub risk. Marko, kuulsid või? Okei. Oota, aga mingid teised kaardid on siis veel olemas siin praegu, ei ole veel seal laeva. Paneks endal laevad vett täis ja läheks rändaks lihtsalt, vaataks, mis mõel toimub. Kuule, vapsike, kas meil on press olemas või? Ma teen. Meil ei ole. Ma pean mängu kinni panema korra. Ma kohe vaatan, oodake nüüd. Tule, miks ta niimoodi hakkas teha? Sul juhtus? Ma ei tea. SPS läks mingi viie peal. Mida siis? Server pani kokku või? Server on koos, jah? Ha? Server on koos, ma ei saa asju kastidustega mida. Kõik on koos. See võiks millekski näha. Okei, ma olen käinud sulle. Veel põhjus, miks võibolla edasi liikuda ma tekkas. Ei, mul vist ei ole pressi õpetud, ma võibolla pressi ära õppima tundub. Vajabel täpselt serveri niimoodi jääb korea. Palju nendest seentest saab, mul ei ka mingi kuredi 300 seent peaga vist. 50 tingid kuredi kaljut talle. Seentega on nii, et kas ta võttis 10 või 15 tükki vist ühe selle paganama vaha peal. Või see Earthmax. Ma arvan, et see on ikka läheb risk. Läheb. Siis peab vist Kristjan hakkama mulle veel midagi head kinkima, et ma oma seened talle annaksin. Selles mõttes, et mul on ka laeva peal justi kena, või see press on justi kenasti olemas, aga ta on vaata pakitud mul poosina taha. Jule üldse, mul laeval on veel üks hästi asi, mida te kõik hakkad armastama, ma osun. Tere, ma ei saa aru, mis ta ei. Game game switcher. Discord on jumal putsis. Tule teile arvutab putsis. Joha. Tere, kus see ruupu baas kaustas veel nagu vale või staudinud või? Mis korralt toimub päeva? Sellepärast need seened nii palju maksavad seal marketis, et neist saab väksi, seda ma ei tea, nüüd ma saan aru sellest asjast. Mõtlesin, miks mingid seened nii palju kallid on kogu aeg? Ma saan nendest nii jääd raha, nagu enne korjasin ja müüsin kogu aeg nagu. Miks korjas? Tulete mängu selle? Jaa. Ma olen juba tagas, jah. Võita peale mängu pressi. Tule kõige pangu. Kurati 5G risk. Aa, see on ainult selle. Kui te olete valmis, siis sõitke siia poole. Nagu välja, siis ma olen huvituseni. Ma olen veel jäsen.
No, Mihkel sai välja logitud ilusti. Ma ei saa, Mihkel on sees. Ma lihtsalt jooksin. Ossa, puts. Mida? Ilgelt palju endast ajab nüüd taga praegu. Kus sa oled siis? Okei. Okay. Oh, ei lust on nii päev! Väga. No kuradi, mingi väike off. Kus te olete? Kas te hakkate liikuma ka sealt või mis saab? Alar, sa ei tea, kas mängu? Jah, ma olen tekiga, ma topin oma asju ära. Et sõitke siit äkki välja poole, siis ma ootan teid siin poole tee peal. Lähme, proovun. Oota. Mul on siin kuradi väärtuslik kraam kõik. Ma see kraami maha jätta. Oh shit, mul on liiga vähe elusid. Ei kuule, ma kukun vist kappi. Nüüd seal laeva peal ei tule crafting cookie. Kõne ma jõuda kiilid ennast. Kõik on mingi üli loodnud, ma olen siin kaks sisse. Toota see baasis on head kraan, mida see charge ei kõik, võtan nii charge. Tõen need kaks seentsit ära, siis lähme. No meil on laeva peal 250 seent praegu. Keegi tuleb otsa eest. Ja ei ruttu, raunutu. Tulen. Läks minema, taganeb. Järgi, kohe järgi. Punased. Sinised olid minu mõnes. Või on punane, ma ei näe nii kaugelt. Näe, Mihkelle on neeger ju. Ma otsin, jah, mul laeva üles selle ei tea, kus see on, see on seal. Lähevad ülevalt seal. Need on küll vastased. Juhu, ei ole enam. Need on mingid valgete purjadega pigem. Jah, on küll valged. Neid valged purjad, ma nägin neil. Jääme minu laeva juurde, mul materjale korrend. Nur nõme, kui see oli tühja läks. Tasakule läks. Kuule Mihkel, vaata pärast äkki sa saad ära õppida selle pressi. Meil oleks pressi vaja. Läksid osa. Põgenevad teie vasaga. Vaatame, kui saame kätte või? Ma olen turbo nüüd. Kui ma saaks vähe lähemal, ma saaks purjeid hakata tulistama. Ma saaksin kuradi selle kuradi... Aa, sa saaksid jah, harpuuni versel ennast. Ah, fuck. No ei, kurat. Muid. Rämmi. Oota, Mihkel vaata, et ta läinud. Oota nüüd. Oh, lesis, debiilikud. Oota siin järgi, äkki meelitad siis kuhu. Kaks tükki on neid seal vähemalt peal. Ja ma proovin puu pealt vasta. Ei! Ära raiske. Kuule, kas need ei olnud need, kes meil ennem ka ülmõi punast purjad, ma ei mäleta. No nii, tõmba nüüd tagasi. Oota, keri sisse, keri sisse. Ma saan sisse kerida ka või? Ma ei teadnud seda. Oh, meil räme taha. Nad lasevad vastu nüüd. Aa, nöör läks ka puruks. Aa, ma oleks pidanud tagasi. Te peate veel pardale neile saama. Mamma!
sinna nuul laen. Ei, see oli juba pardele nii. Oh, seal on veel üks, nad laad teiste juurde. Oh, ei, see on mingi punaste purjadega. Väike. Siin on veel üks valkar, kumma me võtame nii? Ei, võtame, lähme valgele järgi. Valgele järgi. Jah, see on teis. Kui see punale. Ära lõpe. Ma olen punane kinni kivida. Aga siin on sitaks sõndas, ta on pohvi. Aga kuidas ma tagasi tõmmat selle kõie? Ei, nagu mida sõid? Q-ga vist. Q tähega või? See on nagu inventuri vahetane minu arust. Me oleme nii lähedal juba minu laevale, siin samas ongi mu laev. Kurat, see puri ei lähe paha. Ei, võiks parda lüpata neil. Oh, nendes käresa! Meie ka või? Ei, miks sa nii tegid? Nüüd on persest, nüüd on peemalt peemalt. Aga meie me püst. Ma järgi rõtta. Türa meid laeval, sest siin ei ole nii. Mine vekki. Kus nad on? Ah, see on keele. Kuule, ma olin kinni laeval, sest... Mine muidmik. Mul on putt. Meil on sama putt, kes... Paravad minema. Paravad minema. Ma olin ka laeva sisse kinni.